Samoli Jamatia, Tripura, Chakma, Tripura rokbo Bangladesh ni phaisamani bo injustice wngkha, onnai wngkha, chwng Council of Tiprasa Hoda je tibro ninda khaio. Sudu Tripura rok simi kha duo hwnwi uansuknani kwrwi, chwng Debbarma hwnjaknai rokbo chwng kha dukha o je kok kamano twiwi. Hwnkhe aboni bagwino Dongor TV no ang koinai, nini o kokno ba nini je subordinate je kok saka, abono rosai nahadi, tai chini borok rok, chini kungbara rok abono twi je kha khamkha, aboni bagwi norok jodi prokashe nongni channel ni bisingtwi khoma sanya hwnkha hwnkhe, chwng chini Council of Tiprasa Hoda twi chini je raida tongo, raida twi chwng nangkha hwnkhe chini chwng bebosta mana hanai. Chwng Council of Tiprasa Hoda ni torof theke ei je onupreto je kaisa ghotona wng thangmani, bini bagwi chwng oro tini nong bwskango ma phaikha. Mainly wngkha je Dongor TV ni je reporter, tini borom gwnang je Samoli Jamatia, Tripura, Chakma, Tripura rokbo Bangladesh ni phaisamani bo injustice wngkha, onnai wngkha, chwng Council of Tiprasa Hoda je tibro ninda khaio, chwng kha khaio, immediately Dongor TV ni borom gwnang Chief Editor Jacob Debbarma, bo bono dukho prokash khaito ebong o ghotona delete khaito hinwi chwng kha khaio. Wngya khe bo ekta pura somaj bebostha o nijer moddhe o biswas jonmo wngnani tori wng tongo. Boi o jaga o boi hapnani nai tongo. Ang bini bagwi bono koio, bo bono immediately dukho prokash khaito, khaiwi bono delete khai rwkha. Hambai. Tabuk chini joint convener sanai chini borom gwnang Manoj Debbarma. Hambai, belai kheno kha khammani news chwng tini chini Dongor TV o nukha. Chini ang oro kaisa clarify khaina muchungo, Tripura hwnwi je shobdo use khaimani, onek kheno saimanya je Tripura je chwng je Debbarma hwnjaknai, chwngbo kintu Tripura community ni, Tripura ba Tripuri community ni no ongso. Hwnkha hwnkhe o jaga o chwng Debbarma rokbo Bangladesh ni no phaima kwlaio, bini bongni kokni mote hwnkha hwnkhe. Hwnkhe amo bagwino oboni bagwi sudu Tripura rok simi kha duo hwnwi uansuknani kwrwi, chwng Debbarma hwnjaknai rokbo chwng kha dukha o je kok kamano twiwi. Hwnkhe aboni bagwino Dongor TV no ang koinai, nini o kokno ba nini je subordinate je kok saka, abono rosai nahadi, tai chini borok rok, chini kungbara rok abono twi je kha khamkha, aboni bagwi norok jodi prokashe nongni channel ni bisingtwi khoma sanya hwnkha hwnkhe, chwng chini Council of Tiprasa Hoda twi chini je raida tongo, raida twi chwng nangkha hwnkhe chini chwng bebosta mana hanai. Chwng to hwno joto taratari sombhob obono kokno norok rosawi chwng kisisa nukha, bongni channel bisingtwi borok abono fabricated ba AI hwnwi samani. Kintu AI jodi wngwi tongkha hwnkhe nwng proof khai rwdi je what is AI and what is original. Borokno srai srai khaidi, kunu confuse ta khaidi borokno. Ar tabuk dini borok jotono sio, bobo kwthar, bobo kubui, bobo chengra. Hwnkhe aboni bagwino ang request khaio, chini bisingo tabuk thansa ni jora, o thansa o misunderstanding toiri ta khaidi. Hwnkhe abo norok bo jotono slip of tongue phano wngwi mano, chini mukhyamantri ni se slip of tongue bo, bo to dukho prokash khai bile. Hwnkha hwnkhe tini nwng ang jotoni no slip of tongue wngwi mano, nwng dukho prokash khaidi, chini borok rok dukho manwi tongkha abono twiwi. Hwnkha hwnkhe jodi chwng norok jodi 24 hour ni bisingo jodi kunu abono twi dukho prokash khaiya hwnkha hwnkhe le chwngbo chini dopha ba chini council ni bising tini chwng liable wngo. Hwnkhe chwng chini action chwng mana hanai, chini je raida tongo, raida twi chwng tamo khaiman chwng teisa achugwi decision mana na. Sir, apni je samani AI generate hinwi. Chwng media platform o samung khai tongo tini aswk bosor tongwi. AI akang bo aswk development wngya kho, voice no AI bai convert khaimani. First of all. Second khai, o jaga o je bo tongmani AI ni voice tamo aboni bai tini chwng jotono kok phunuknai rok tongo. Hingkhai o borok no bo same position, same location, same dress bai nugo. Hingkhe Tiprasa bai Tiprasa sobo bono aswk khaiwi bono obo khaina bagwi YouTube channel no bodnam khaina bagwi guide khainai ba, o je AI. Acha, jai hok, ang sawano abo according to Jacob statement, bo je YouTube o ba Facebook o boni rwkha, abo onujai se ang kokno sao. Abo jodi AI generate wngkha hwnkhe, nwng proman khaidi je obo AI, this is original. Abo se chini kok. Haiya hwnkha hwnkhe mone wngnai je nwng tei kaisa mithano phobna bagwi tei kaisa mitha sao. Abono society wansugwi nahanai. Obotwi kokno joto kom sao, aswkno kaham, aswkno mongol, ang mone khaio je obo close wngna dorkar obo. Obo close wngthu, chwng nono saka, chwng nono koio, chwng nono koinani kokya, whatever chwng koio, jatini sarte, dophani sarte, je nwng abono delete khaidi ebong o chapter no close khaidi. Sir, kubuni borok sakhai obo bothok borok ai mano, buini borok se sao. Nijini borok se khai khai ta dopha dopha no Bangladeshi sai tongo. Oro bwswk jora tei norok positive ba o thangnai nokni bwswk, abo bwswk team ni bisingtwi tamoni. Na, o bwswk chwng to appeal narwkha. Jate brihottor sarte chini Tripura ni, Tiprasa ni bagwi, jeta indigenous bagwi chwng unity nai tongo ba thansa nai tongo, bini sarte chwng saka, appeal narwkha, tabuk bol, ei, nini Jongor TV ni oro. Chwng appeal narwkha nokni swkango through mass media, bo bono bujithok je chwng brihottor sarte chwng bono request, Jongor TV no chwng request khai tongo. Ekta council Tiprasa hoda joto milokjak, ekta committee bono request khai. Ebo chotto khato bepar ya. Pura somaj se bono koi tongo. This is bo jai ekta great bepar se. Ebo bono bujithok. Jinistan bo to khai je bini abo da kwrwi, bini kisa bo, bini ono to kok kwrwi, hingke bo, Na, bo, bini bok to tong saka, to gontom sai ke na, tabuk, Tiprasa hoda due important wi chwng chinta khainai. Chwng alochona sapekhe chwng tamo khainai khaya, chwng bono wansukna. Hambai joto.